Ulôn kalon tiep-tiep ureuëng nyoe mandum na sesuatu hal nyang dicintai. Tapi apabila beurangkat u kubu, fariqahu, ipisah droe ngon nyang tacintai. Lagée geupeugah oleh Hatim Asam, geutanyong lé Sakek Balkhia, "Padum treb ka beuet bak lôn?" "33 thon ka, Teungku." "Peue na jeuet keuh?" "Na 80." "Lalah keudeh. 80 jeuet keuh, peue treb ka beuet bak lôn." Agak teuh. "Putra, cit deungoe lé kupeugah keu nyan." Kheun Hatim Asam. Peugah lé Hatim Asam meunoe. Ya. "Ra'aitu kulla wahidin yuhibbuhu mahbuban." Ya, kheun nyoe saboh ilée phon geupeugah dari lapan. Ya, "Ra'aitu kulla wahidin yuhibbu mahbuban, fahuwa ma'a mahbubihi ilal qabri. Fa iza dakhalal qabra dakhala, fa iza dakhalal qabra fariqahu." Ya. Artinya, ulôn kalon tiep-tiep ureuëng nyoe mandum na sesuatu hal nyang dicintai. Tapi apabila beurangkat u kubu, fariqahu, ipisah droe ngon nyang tacintai. Itu jih, itanyoe ka lam kubu, jih tinggai. "Faja'altul mahbubi hasanati." Nah, maka ulôn jadikan geunaséh lôn yaitu hasanah, kebaikan. "Fa iza dakhaltul qabra dakhala mahbubi ma'i." Tatkala lôn tamong lam kubu, geunaséh-geunaséh lôn tamong sajan lôn. Nya, keu Hatim Asam. Nya, nya meunan. Lôn ureuëng kalon sayang geuh nyoe, sayang geuh, galak geuh nyoe, galak geuh jih. Oh, maté ka tinggai. Ilôn ka kukalon meunan, hana tajang kulé. Ku keu nyan. Kan? Nyang keukon. Ilôn ka keuh lôn peugét nyang lôn gaséh, nyang galak lôn, yaitu sesuatu yang namanya kebaikan. Meunyoe kebaikan nyan tatkala lôn tamong lam kubu, dakhala mahbubi ma'i, tamong jih lam kubu sapan ngon lôn. Nya, oh, nyan, oh, nyan sama hana payah peugah lé, ka jeuet nyan, saboh ka jeuet meunan. Ah, kheun Sakek, hana payah peugah lé, meunyoe nyan, meunyoe nyan iéleumé ka teumeung bak lôn, uboe. Uboe. Hana payah peugah lé. Nya, keu Hatim Asam.